Jah, ongi tõepoolest tõesti 4-4-2 siin lõpuks kokku pandud. Ja vaatame siis üle ka Transi koosseisu väravas legendaarne Artur Kotenko number 81. Kui ma eksis, siis oli 14 või midagi sellist, et see on kindlasti tasem näitaja. See on ka põhjus, miks Trans ta uuesti võtsa, aga Randel Randel nüüd on kastis olemas, see tuleb löök ja on olemas. 1,5 minutit isegi ei ole mängitud, aga Randele see pall sinna jala peale kukub ja vasakuga ilusti taha nurka paigutab. No ei ole mäng veel õieti alanudki ja pall on juba võrgus Kotenko oleb selle sealt frustratsioonist pikalt puhtaks ka. No vaatame siin Iiri ja natukse aja tagant löök peale tuli Transil seal. Väga hästi ei läinud. Vahepeal Sviatoslav Jakov sõitis ise vastase väljaku poolelt, nagu tühja väravasse. Ja aga nüüd väga osavalt Matthew Harlow-Panessa paneb selle palli esipostist väravasse. No sellist head varbaga lööki peab iga ründaja valdama ja see täielikult üllatas praegu Liotit ka, et võimas. Suur austaja omale. Ei ole ta tammu mängimas näinud. Iiri ja Piht taas koos ja annab edu ja on Kotenkoga vastamisi. See pall veereb väravasse. Läks 2 minutit mööda ja Paide uuesti 2-1 juhtima. Jan-Michael Jaosab ka Eestimaal jala valgeks. Ja täielik deja vu võrreldes avaväravaga, ehk Piht ja Iiri põrkavad kokku. Aga me saame selle pildi, me saame nüüd küll ette, et see Makeela tõesti on igavene universaal. Et küll ta mängis alumise poolga, et sinna küll üleval poole, nüüd suudab ka äärelimiselt mängida, aga tuleb ära, kiirelt tuleb. Number 22, Ander Ott Valge, lööb ära Ettar Turri suurepärane eeltöö ja tundub, et Ante pealt kärises praegu. Ja Turre äärekaitsest väga hästi tõusis, muidugi see kärises siit ääre pealt. Väga arvete peanil. Nüüd Tammet, kas testitakse? Ei testita. Ja annab penalti ikkagi, Relika tuli seal lõpuks ja tundub, et tuleb ka kollane kaart. Ka, jah. Kas see on nüüd, Edgar Turre saab selle kollas, aga sealt ka mööda, et siis see kindlasti lepingu saamisele head idee. Ja Tamme saab nüüd oma võimaluse näidata. Aga otse keskele, Tamme hüppab ära ja 3-2. No siin ei jäänud palju puudu, et Tamme oleks veel põlvega võinud sinna pihte saada, aga praegu ei olnud õnne väravahilja. Suutnud enam reageerida sellele, kui Frolov oleks pärast väikest petet sealt hoopis palli mööda lükanud, aga no ju tundis ka, et mees ikkagi kuskil mõni kaitse kuklase hingab ja niimoodi on raske. Siit tuleb vastunud ja kas see on võrgus ja 3-3 tabloole. 85. minuti ja tundub, et Roman Grigorevski, vahetusest sekkunud mees, toob siin 3-3 tabloole. 5 minutit on veel aega, emmal kummal seda võitu jahtida, aga vaatame kordus. Ja kas tekib veel võimalus? Jan-Erik Valge on nüüd karistusala joonel lööb ja ja tagasi põrkund palli ei olnud sinna Neemele õla peale tulemas ikkagi. Korralik mängu lõpsi ja veel viimase 10 minutil umbes 10 võimalust, aga lõpuks ikkagi 3-3.